Ҫак кунсенче Чӑваш Республикинчен Атӑл батальона черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ҫитернӗ. Ку енӗпе ҫар операцине хутшӑннӑ хастарсемех ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри, Сергей Голицын. Унпа пирӗн корреспондент Леонид Петров тӗл пулчӗ. Ӑшӑ тумтир, тимӗр кӑмакасем, ҫывӑрмалли михӗсем, апат-ҫимӗҫ, республикӑри хӗрарӑмсем ҫыхнӑ ҫӑм нускисем тата ытти те салтаксем патне тӳрремӗн вуннӑ тонна ытла япала ҫитернӗ. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакан ентешсем уйрӑмах ачасен ҫырӑвӗсемшӗн хӗпӗртенӗ. Салтаксене вӑл питӗ кирлӗ япала. Пулӑшать вӑл, мӗне калас, чуна ӑшӑтакан япала вӑл. Ҫырса парчӗ теперь список, мӗнпе малла пулӑшмалла ӗнтӗ вӗсене. Ҫав списокпа халь эпир малла ӗҫлепӗр, пуҫтарса парапӑр. Мӗн кирлӗ вӗсене, мӗне калас ӗнтӗ, для эффективного выполнения боевых задач. Ну, халӑхпа пӗрле Армипе пӗрле эпир. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакансем усламҫӑсене пысӑк тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Вӗсем пӗрремӗш гуманитари партийӗпе батальон валли автомашин, саппас пайсем, авторезин, квадрокоптерсем, оргтехника, компьютерсем уйӑрса панӑ. Пулӑшу ӗҫне республикӑри фермерсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Салтаксемпе пӗрлех вӗсем Донбасри мирлӗ граждансем пирки те манмаҫҫӗ. Сӑмахран, Елчӗк районӗнчи Цветковсем кӑна 60 тонна кӗрпе, 68 тонна вӑрлӑх ӑсатнӑ. Унсӑр пуҫне 100 000 ытла тенкӗ куҫарнӑ. Кун пек тӗслӗхсем татах та пур. Ҫынсене те пулӑшмалла ӗнтӗ, потому что кӑҫал тоже вӗсен питӗ начар урожайпа ӗнтӗ. Пирӗн республика аграрный шутланать. Вот, ҫавӑнпала продовольствие, продовольствие ачасем валли, шкул ачасем валли пуҫтарса парасшӑн ӗнтӗ унта учебники, тетради. Халӑх валли ӗнтӗ фермерсем калаҫҫӗ, я давайте эпир этот картошка хатӗрлепӗр, хатӗрлесе парапӑр ӗнтӗ пур вунӑ тонна. Вот, теприсем пурте вот теприсем калаҫҫӗ, купӑста хатӗрлесе парапӑр теҫҫӗ ӗнтӗ. Ӗҫсем кал-кал пырсан гуманитари пулӑшӑвӗн черетлӗ партийӗ тепӗр эрне ҫурран ҫула тухӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.